Strike. Strike mas. Strike. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mancing lagi. Oke, bersama master saya di depan. Coba mancing di spot pemecah ombak, sobat. Mudah-mudahan ada strike-nya hari ini. Oke, kita prepare dulu. Kita coba di spot ini, sobat. Spot ujung pemecah ombak. Posisi hari ini air sedang naik. Kita coba casting di ujung sana, sobat. Mudah-mudahan ada sambaran. Pakai umpan micro jig 15 gram. Strike. Strike. Aduh, lepas. Udah besar. Udah besar. Udah besar. Oh, jocul. Jangan lepas. Berat. Duh, di bawah karang. Jangan di bawah karang. Oh, jadi di karang. Wah. Maju. Wih. Apa? Ya, saya abot. Oh, jomocel. Wah, ojo mocel. Tiketnya neng ebek kayak gede. Si. Tuh, ngenteni anu. Banyu lebu. GT. Halo. GT, Mas. Lumayan.
uh, lumayan gede saya sih. Alhamdulillah sih. Jos, mantap. Ukurannya besar ini sobat. Amis 15 gram ikan GT. Oke, kita amankan dulu, kita lanjut uncal lagi sobat. Mudah-mudahan ada sambarannya. Coba lagi coba sebelah sana, siapa tahu ikannya ada di pinggir sebelah sini. Strike Mas Jan. Tuh. Strike. Strike. Gak tahu ini iwake gede apa cilik iki. Wah, apa kok anu? Kok neng dhuwur iki? Kok ngambang ke lho? Kecantol paling iki. Nyantol iki. Apa iki? Nyantol iki. Iwake nyantol. Ebek. Ebek iki mau nyamber terus ora kena. Nyamber ora kena. Malah nyantol ning awake. Kena awake. Ini tadi nyambar, sekali nyambar set nggak kena, habis itu malah nyamber kena awake. Pelanggaran ini. Nyantol awake. Nah, tapi lumayan juga ini. Oke, mantap. Coba lagi sobat. Mudah-mudahan masih ada yang mau makan. Apa no?
Ayo mas. Lebih gede. Kene oh. Enggak ada. Size penggorengan. Jadi semakin sore semakin banyak kapal yang lewat, sobat. Jadi kita nggak bisa lempar ke sana. Akhirnya kita nggak bisa uncal lagi, sobat. Terlalu rame. Jadi nggak ada kesempatan lempar. Jadi kita putuskan pulang. Oke, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, comment, subscribe. Kita ketemu di video berikutnya.